Hello, nan dam hna maw? Zeithil nan tuah cio hna? Bia kan van ruah tuah hna lai maw? Nihin ni ah hin Khrihfabu hna zaangfahnak chan kan timi atu Khrihfabu Jesuh Khrih nih thisen in tlanhmi vailam cung thihnak in sual man kan thihnak ding a kan in piakmi vialte khamhnak a comi fale hna caah hin nawlbia kong ah hin kan thinlung ah siseh, kan hmurka zong siseh, kan ruah ning le kan hmuh ning khi ai dang cio i nihin ah hin nawlbia kong ah kan buai ngai hna. Nawlbia cu kanmah ca a si ti lo, kan herh ti lo. Khrih nih khan a tlinter dih cang a timi hna zong ai um. Nawlbia hi kan zulh ding hrimhrim a si ko, kan herh ko rih. Kanmah ca zong a si ko, a dih rih lo a timi zong kha ai um ve. Le hi nawlbia hi zeidah Pathian nih nawlbia hi a kan pek hnawhchan bik a si hnga? Cu nawlbia cu nihin ni ah zaangfahnak chan ah Khrihfabu hna thisen in tlanhmi hna, Khrih khamhnak a comi hna caah teh zeidah san a tlai ti maw ti zong siseh, hlanlio Israel mi ca lawng ah ma si, Jesuh Khrih a thih hlan ca lawng ah ma pekmi a si hnga ti zong kha fiang tein khan kan hngalh khawh lo caah khan kan lung a buai zapi zaran cu. Cucaah khan nawlbia le vel zaangfahnak hi kan fian taktak lo caah khan a si sual hnga maw ti hna zong ka ruat pah. Baibal nih a kan hmuhsak ning ah le a kan cawnpiak ning ah cun hi nawlbia Pathian a kan pek hnawhchan le nawlbia pek kan sinak he le nawlbia kan ca herhnak kong hi phun thum in a ṭhen i a pakhatnak ahcun minung hi sual ah a tlu cangmi, dinnak, falnak, ṭhatnak zeihmanh a tuah kho ti lomi, sual man thihnak chungah ai ciah cangmi, mah tein ai khamh kho ti lomi kan si ruangah khan hi nawlbia pek kan si i nawlbia nih khan aa khamh kho ti lomi kan si zia, a ding a fal a ṭha kho ti lomi kan si ria zia kha i hngal hna sehlaw khamhtu, bawmtu, mi chanhtu kan herh ko ti kha i hngal hna seh ti duhnak ah khan pakhatnak ah nawlbia hi pek a si ti kha van chim ta ka duh. Pahnihnak ah zumtu hna Pathian a zum i Khrih khamhnak a co cangmi hna hi zumlotu hna he i fonh cutcut in kan ṭhutdir, kan cawlcangh, kan tuahnak ah siseh, kan umkalnak ah siseh, kan tlonlennak ah siseh, maw kan zia le kan za ah khan kan nunning ah khan thil ṭhalo sual ṭhawnnak le sualnak chung in khan zei kan ti la kan i ven thiam khawh nakhnga hi cu thil ṭhalo si, hi cu Pathian a duhmi si lo, hi cu ka tuah ding si lo, kei cu zumtu ka si cang, kei cu Khrihfa ka si cang, kei cu Pathian dawtmi fa ka si cang ti kha kan van hngalh ṭhan i kha sual ṭhawnnak le sual chung khan kan runven khawh nakhnga kha nawlbia kha kan caah khan Pathian nih kan hmaiah a kan chiahpiakmi, Pathian nih a kan peknak chan cu zumlotu he thil ṭhalo va tuah ve ding le va cawlcangh ve ding le va ṭhutdir ve ding kha Pathian nih hngal hna seh ti kha kanmah kha kan i ven khawh nakhnga ding ca khan a kan pekmi a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Pahnihnak ah, a pathumnak ah cun zumtu nangmah le keimah nifate kan nunnak ah khan Pathian duh ning in ka nung maw, thil ṭha ka tuah maw, asiloah ka nunnak hi vawlei pumsa duhnak in keimah duhnak in vawlei mi hna an kal ning in ka kal ve maw? Cun ka tuahmi thil hi zeidah a si? A ṭhami si maw, a ṭha lomi dah a si? Hi ka tuahmi hi Bawipa duhmi si maw, Bawipa hnatlakmi si maw? Vawlei lei mi hna nih zumlotu hna nih an tuah vemi hna si maw ti kha kan hngalh khawh nakhnga ding ca nawlbia cu kan hmaiah thlalang kan i bih bantukin thlalang bantukin kan hmaiah Pathian nih a kan chiahpiakmi a kan hmuhsaktu a si ti kha a pathumnak van chim ta ka duh i cu thlalang nih cun kan hmai a hnawmmi kan mui a chiami kha a langhter i kan mui a chiami zong kha a remh kho hlei ti lo. Kan hmai a hnawmmi zong kha thlalang nih khan a thianh kho lo. Sihmanhsehlaw ka hmai a hnawm, ka hmai phih a hau ti bantuk pawl kha a kan cawnpiak, a kan hngalhter. Kha bantuk khan nawlbia zong kha a si ve. Kan sualnak kha a thianh khotu si lo nain sual a si, a ṭha lomi si ti kha a kan hngalhtertu a si. Kha sual man thihnak chungin, cu sual ṭhawnnak chungin bawmtu, chanhtu kan hngalh i kan fuhpanh thiam khawh nakhnga ding caah khan a kan cawnpiaktu a si ti te kha nawlbia kong ah khan tawi tein van chim ta ka duh i cucaah nihin ni ah zumtu vancung khua kan phak hlan chung vialte vawlei kan nun chung vialte Khrih nih a khamh cangmi a tlanh cangmi kan si ko zongah kha nawlbia kan timi Pathian nih hngalhnak dingah a kan pekmi kha nihin ni nangmah le keimah kan caah hin san a tlaimi si ko, a herhmi zong si ko ti kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi tawi te van langhter ka duhmi si. Bawipa nih theitu ngaitu vialte fiannak an pe ko hna seh. Amen.